Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horasma dihita saluhutna.
Pukautama parminggota manogoton, taparade ma roha dohot pikirata, martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede 120 tolu ayat sada sahatro di ayat tolu. Lord.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partanoba toan di ari hagogotan, jala ditadda doakan amar haposan tu ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha nasumurung, saitogihon mahami tu anakmu asa ibana napunahami, lehon ma dihami hapor seaon nasitong, asa holan ho sabing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tuaka nadiha sianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, say asi maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus lewon hakorangan hapistaran mengaku sihat kami, lewon matana mardida dohot roha mahumboto dalami asa tokong Jesus haposanai, autum suraholonina, Jesus ibai parsigat tumatai, ale Jesus ay patogu, aminani patorangan, asa dapat diujung Tatangihon ma patik ni debata dihita mingguon, imanatar surat di patik pasapuluhon dohot lapatanna. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu. Dia do lapatan nii, oddo, ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongan jolma dohot ugasan tinadikon ni opuna, siuru pondo nasida mangaramoti nasa ugasanna, akup nii, dang jadi bola-bola otta pardi hutan ni dongan jolma manang naposo nape, siapoan do nasida jala sidas dasan maddapoton ulaon nahian. Ido sahatna attong rap mangido gogo mahita tuadopan ni debata mangulahon na hobar tu patiknai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
Tatopoti ma dosata tuadopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitoppa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akka nahula hami marhite sian pangalausion nami di patikmu, ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakatayon nami nasoture, ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani asima roham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinarbaga-bagam di akkana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa, isebe mangaluhon akkana pinilit ni debata, debatado nama mitori, ise do nama dabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nong mate, alai dada holani, nong mulak mangulu do jala di siamun ni debata do ibana mangodihon hita, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Rohaku untuk Tuhan Yesus, sudegolokku di Tuhan Yesus, imuntolokku do Tuhan Yesus, yang oloa semurute. Saihun tundalhon haborti dion, silani Kristus mahuda poton. Saihun tundalhon haborti dion, yang oloa semurute. Tabegema hata ni debata, turpuk epistel di bagasan mingguon, imanatar surat di 2 Korin biddu sada, mamuka sian ayat 15, sahatro di ayat 24, tajahama marsikat sorin. Mangasahoni tibu hiat do hutahi ro manopot hamu, asa 2 hali hamu marlas ni roha. Naing mangus doa usian kamu lahu tu Makedonia, jala dosian Makedonia, mulak tu hamu, asa hamu pataruhonau tu Judea. Marneang ni roha doa utumahii, manang marguru tu sibuk do tahiki, gaberap dapot diau hata olo dohot hatadang, Alai hapusan do debata, aedang jupang dihami hata olo huhut hata dang. ai Yesus Kristus anak ni debata nahubari tahon hami tuhamu, rap dohot Silwanus dohot si Timoteus, dada gabe olo ibana dohot dang, tunghot do hata olo marhite-hite ibana. Ai manang piga baga-baga di debata, gabe olo do di bagasan ibana, jala marhite-hite ibana do amen. Baen hasangapon ni debata marhite-hite hami. Alai debatado pahotton hami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi, jala dimiahi hami. Laus ibana do sumahap hami,
jala dilewat do tu bagasan rohanami patujului ima todiki. Alai debatado hujo saksi ni todikku, pabuah hamu dohu olani, ubain soro dope au tu korin. Aidada naik mangarajai haporsial muna hami, aka pangurubi muna do hami dihalalas ni rohamuna, ai naung ojak do hamu di bagasan haporsial. Disido yang gosahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amin. Sada doa umuli, siang asa doari, doari Tuhan Yesus, hidup na umuli, doari Tuhani, orani do endeki, doari Jesus hidup amalum rohani. Saya dehor magoarna, burju hati darkoni, pai masa hati tasogo, nosu mopa Tuhani, goari Tuhani, holani do endeki, goari Jesus do amalum rohani. Taha tidakon maha porseautai, songona hina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosani, di si maibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tatangihon majo amanginang titing dihuriatta HKBP Rawamangun Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Bunga altar. Minggu sadarion naparadehon bunga altar imasian nui kapung Ambon. Mau lihat tema di pakobasion nasida tuhat tama nama masu-masu. Partangyangan wik. Rabu tanggal 5 Agustus 2026 masuk pukul 10 siawib sada wik duren sawit dibagas ni keluarga Nyonya Pendeta Sitompul Boru Sihombing, alamat Jalan Kapuk 2 nomor 33 RT 07 RW 05 Klender Jakarta Timur. Inganan Partangyangan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2. Wik Pisangan Gading Raya
dibagas ni keluarga Togar EL Siregar Sormin, Resli Boru Gultom, alamat Jalan Gading Raya Sada, nomor 4, RT 10 RW 14, Pisangan Timur, Jakarta Timur. Kamis, tanggal 6 Agustus 2026, masuk pukul 10 sia WIB. Wik Utan Kayu Kayu Manis, dibagas ni keluarga Situa Nyonya Tapu Bolon Boru Siregar, alamat Jalan Ahmad Yani Gang Skip nomor 36 RT 06 RW 06 Utan Kayu Jakarta Timur. Inganan Pertangyangan Ruangan Timoteus HKBP Rawamangun. Sabtu tanggal 8 Agustus 2026, masuk pukul 10 sia WIB. Wik penggilingan dibagas ni keluarga Pendeta Satahi M. Panjaitan STH, J. Tekstina Boru Hutagaol, alamat Klaster Sultan Residen nomor 6B Jalan Bina Asih Sada, Jati Asih, Bekasi. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion tanggal 2 Agustus 2026, di Parmingguan pukul 10 WIB, di Patupa Huriat Tado Padidion Tudak Danak, Toropni Dak Danak Nama Jalo Padidion Nabadia, Onom Halak, Opat Bawa 2 Borua. Kunjungan Angklung SPH HKBP Rawamangun. Minggu Sadarion tanggal 2 Agustus 2026, Angklung SPH HKBP Rawamangun, Patupa kunjungan gerejawi tu Gereja Toraja HKBP tu Gereja Toraja Kelapa Gading. Jala Madohoti Parmingguan pukul sia WIB. Jala Patu Begehon Pujian Marhite Angklung. Kunjungan Ama HKBP Rawamangun. Minggu tanggal sia Agustus 2026, Kunguan Ama Harmoni Rap Dohot Tim Musik Haleluya Assemble HKBP Rawamangun, Patupa kunjungan gerejawi tu Gereja HKBP Resort Pasar Minggu. Madohoti Parmingguan pukul 10 WIB, Jala Patu Begehon Ede Pujian Marhite Kor Niuluhon ni Pendeta Tupal Sitio STH. Makati Dakon Hapor Siaon Manang Sidi 2026-2027. Katekisasi Sidi angkatan 2026-2027 Pukautama Dohot Hatotuon Sada ruas ni HKBP Rawamangun umur 15 tahun Tiki Makati Dakon Hapor Siaon. 2. Nunga Majalo Padidion Nabadia Jala dilehom ma fotokopi akte Padidion. 3. Melampirkan fotokopi akte kelahiran. 4. Mabuat surat pengantar sian Situa Wik. Formulir pendaftaran Boima di Jalo sian kantor sekretariat HKBP Rawamangun. Pendaftaran mulai Senin tanggal 20 Juli 2026, jala ditutup tanggal 8 Agustus 2026. Pangajarion mulaat tama 10 Agustus 2026. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun. Sabtu tanggal 8 Agustus 2026, pukul 15.30 sahat tu pukul 10.30 WIB, Patupa Utama pasahaton dana beasiswa tu akar ruas ni huriatta na berhak majalo SD, SMP, SMA, SMK dohot mahasiswa. Jala dipukka dohot ibadah. Sude siswa na majalo beasiswa asaroma maddohoti ibadai rap dohot natoras manang wali. Pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. Minggu sadarion di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupado pelantikan guru sekolah minggu periode 2026 saha Rodi 2020 lalu toropna 20 halak.
pembinaan guru sekolah minggu di Patupa hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 di Gereja HKBP Rawamangun. Parheheon remaja. Seksi remaja Patupa Parheheon hari Minggu tanggal 10 Agustus 2026 di Parheheoni gabe parhobas do nasida ima, pemandu lagu, pemusik, kolektan, user dohot madok hata di parmingguan pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, dohot pukul 10:30. Sude remaja ni huriata asa pasidohot ma di Parheheoni. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan HKBP Rawamangun mangudang sude parhobas dohot ruas ni huriata madohoti webinar kesehatan berseri dohot akka kegiatan lan asing songon natar surat di titing digital. NHKBP Rawamangun. Naposo bulung Patupa akka kegiatan nasida songon natar surat di titing digital. Akka naposo bulung ni huriata asa pasidohot ma di akka kegiatan na pinatupa ni huriata hobartu bakat dohot talentana be. Informasi boy ma dihubungi Esther Sinaga manang Instagram naposo NHKBP Rawamangun. Sumbangan snap frame. Di jalo huriata do sumbangan ima tolu buah snap frame sian keluarga Situa Sudirman Hutapea, Caroline Grace Marlin Boru Siboya, laho dipakai tu ibadah remaja. Mau lihat tema dinasida tuhat tama nama masu-masu. Laporan panitia revitalisasi toilet. Sabtu tanggal 1 Agustus 2026, nunga di Patupa huriata marhite-hite panitia revitalisasi toilet, ima peletakan batu pertama pukul 8:30 di gereja naniuluhon ni Pendeta Resort. Nadidohotan ni perwakilan jemaat Menang Ruas, Parar Tahun, SPH, AMA, Naposo, remaja sekolah minggu dohot panitia pasahat moleate tu sude ruas ni huriata di siala dukungan dohot pangurupion. Totong do mangido dohot gomos di sude dukungan ruas ni huriata marhite tangiang material dohot finansial asabui dohot dengan merdalan program revitalisasi toilet di gerejata. Titing naing merbagas, titing parjolo dohot paduaon. Naing majalo pamasumasuan parbogason ma Danarko Wijaya Simangunsong, ruas ni HKBP Rawamangun, wek penggilingan anak ni amata Wilton Simangunsong, tubuh ni inata Agustina Borusinaga, dohot Orwana, Elva Cynthia Kristiani Boru Simarmata, ruas ni GKPS Sarimatondang Sidamanik Sumatera Utara, boru ni amata Eli Bilson Simarmata Nahinan, tubuh ni inata Darlinaria Boru Purba. Pemberkatan pamasumasuan hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 di Gereja HKBP Efrata Martubang Medan. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe parsaripeon nadenggan di tonga-tongata terlumobi ma di joloni tuhatta. Pilihan dohot uduk ni boa-boa tajahama di titing digital na pinarade ni huriata di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatupota bahen sangap di guarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion.
Siana
Sini rohamu puji Allah Maha Musa, di barinya sorohaku gabe sorangan Tuhan, ingatanmu rohanami kon ini manggori gabe rohon golunami gabe ulami. Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni debata turpuk jamita di mingguta sadarion, di mana tersurat sian hukuni panurang Joshua, Pidu 20 sada mamuka sian ayat 40 tolu, sahatu ayat 45, sonom mahatana takasma ta payutihut. Hasisipul ni hapapatu ni Kanaan. Jadi di leho Jehovah tuhala Israel sadok tanui na niwarihonna lehononna tu opu nasida. Gabe di papatu nasida tanui laos maringan disi. Dungi di pasonang Jehovah manasida humaliang hobar tu salhut na niwarahonna tu opu nasida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasida. Di pasah Jehovah do luhut musuh nasida tu tangan nasida. Dang adong tertading nanggosada sian salhut hata nadenggan akan na pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nado ro. Ido sahatna ujaha di bahasa Indonesia sonon. Jadi seluruh negeri itu diberikan Tuhan kepada orang Israel, yakni negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk diberikan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan menetap di sana. Dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan ke segala penjuru. Tepat seperti yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Tidak ada seorang pun dari semua musuhnya yang tahan berdiri di hadapan mereka. Semua musuhnya diserahkan Tuhan kepada mereka. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhin. Semuanya terpenuhin. Ido yanggo sahatna. Urian itu hata hamua kamang dotinang padan manang janji na imana sai toktong adong di tonga-tonga ninguluta. Bahkan siose pada pe adong do. Malo ningotamu edde ni populer tahun 80-an ima siose padan na ipabotohon na sasitong na sikola sasahala bawa alay ala macet aka balajona syakuta tinggal maimana di Jabunisada ama dungi marpadan nasida na nyoburu naon gabe dongan na alay dung tamat sikolan nai di ose do padani tangis do nina sude nina kan ede macai nungud do memang si ose padan itu naung liling di haholongan nina ale sotung di dio kamuda ala lagu rohana di ko lagu rohani do te dio dison imana pabuahon macai tebudo pada non apalagi mau irokon songonima ay mau ngamar padan nga berjanji macai tebu mau ningo tamu akan na tua-tua nami na jolo
molo tiki naing mardonga kamu, adong do tada ni pada muna di baik kamu kan. Molo ningot ceritanya kana tua-tua na jolo. Molo dileo madar ninna. Tu sada nak moru ima padanna. No somose be. Ima donganna. Jadi nga dileo betadda diau. Manang isay bawa na asing peninna dang boy be majonoki. Ala nunga terikat padan. So ni teh amang inang amu akan tua-tua nami. Iro kan, ayo bain molo sonari, dang apalah songoni, dang ibo dongan, naung marpadan dongani, jalan memang saya dihindari do marpadan. Sotong gebe terikat tahu di sini nanon. Iro bain dokon dileo tada, tandai ima molo berupa barang, kain, sarung, manang salendang, sabutangan, imana pabuahon naung marpadan nasida. Amo kamang dotinang memang maulota pikir-pikiri memang pada non macai boido mempengaruhin parnguluan ni colma. Boido mempengaruhin suasana namasa di sekitar ni parnguluata. Molos mengarang di patupa parpadanan. Apalagi molo memana marga tu marga marpadan, jale koningok do di padanna. Udang dui, molo songo kami pajahitan, marpadan do hami, tu marga sinabela, marga manulang, marga siboya. Marpadan do hami, jala memang ikon ketak dui. Ya do masa songo ni amang do tinang disada luat di kinamaruria kami, utada namarpada kami, dungi dang di papoto honna berua hadi alap nasida. Alai dukuboto nani alap nasida berupa jahitan pitor pakilalaku tak tebu nahuilala. Sio sepada di mana? Hacitia kuilala. Itu taruh nak kini ditik namarpada sasahalak berpengaruh dui tuaka humaliang nam. Dang buidang. Alani ikon hokdo dia kapadan. Soni do, hamu akamang do tinang adok sebuah cerita taringo tu na memang mau tadokon nak ini bahwa ketika ada sebuah perjanjian maka itu akan mempengaruhi suasana kehidupan sekitar dan bahkan manfaatnya pun sangat luar biasa. Di sada inganan, di sada pulau, adong sada imam mercusuar na tongon di ujung karang, nama cegudang karang di si. Jala di si macai gudang do ombak nama karas, bahkan boy menggeser alani arus ni laut, gabe boluson ni aka kapal di si mampain madabu manang karam aka kapal ini. Alai adong do di lima sahalak di tahun salak naposo marguar mang oleh guarna. Salak naposo yang diangkat menjadi penjaga mercusuar menggetihon amungna. Yang dimana orang tuanya ini benar-benar telah mendedikasikan hidupnya menjadi penjaga mercusuar. Alani di sada tiki di botniari naung matua among nei ditiok matangan ni anak kon nei. Madok songonon. Berpesan dia kepada anaknya. Guarni anak nei mang oleh do guarna oleh. Di doi mana oleh. Mercusuar ini bukan sekedar bangunan besi dan lampu sorot nina. Ini adalah mata bagi para pencari nafkah di lautan. Apapun yang terjadi, betapapun sunyinya tempat ini, jangan pernah biarkan lampunya padam sebelum fajar menyingsing. Janjilah pada Bapa. Ina among nei tu enak nei sing mang oleh. Mang oleng menatap ayahnya yang penuh harap. Jala diuduk ko ni mana ma. Dibereng natorasne. Dido ibana oleh janji Pak. Selama napas masih di kandung badan, cahaya ini tidak akan pernah padam. Ninna songane. Dung biasa dia leling moding ma.
among nei. Moding mamong nei, diuduti mana ma ulau ni among nei sebagai penjaga mercusuar, nama cai borat situtu. Ai hola sahalak nado di mercusuari. Bayako kita ma sebuah sebenarnya pulau karang yang tidak ada berpenduduk. Hola sahalak nado si, holan menara do disi, holan api do disi, asa boy berengon nia kapal nama mulus, na adong di sekitar nai batu karang. Di tahun pertama boy do mana menghadapi. Di tahun-tahun berikutnya semakin membuat dia mengalami hal-hal yang berat. Kesunyian yang mencekam. Suara ombak na menakutkan. Angin na mabain hitir-hitir. Ngoluna, bahkan suara ni aka burung camar, na saya mabain biar rohana. Jalatongon, disadatiki ujian terbesarnya dalam kesetiaannya di hata ni padanna tu amongna di tahun 1904. Badai tropis yang ganas menghantam pesisir pantai Jalatongon. Paling depan adalah mercusuar tersebut. Angin kencang mencabut pepohonan, bahkan macekarasia situ tuh. Bahkan pada pukul 20 malam, gardu listrik utama mati. Memutus aliran listrik tu mercusuari. Amang dotinang kondisi darurat, tanpa listrik lampu tidak akan pernah hidup. Tang mengulubi. Mabir situ tu do ibana, huhut ngelian ibana. Alai diingot ibana do, tiki ala ni biar nio rohana, naing do, ditinggal honulauni. Alai diingot ibana do, tona nina torasna, padanna, naik mai mana musi itu tanggai, dibuat pangului mana magenset, dengan bahan bakar yang sangat darurat sekali. Dengan kondisi yang darurat sekali, alani dibuat mana mesin manual, laho panguluhon lampu di mercusuari. Amang dotinang na masa kondisi ibana tetap do ibana dang modo ibana makar do ibana saat tumbot niar saat di manogot niari biar bicar ni matian niari. Holan naing majaga ima lampu ni mercusuari asa toktong mengulu. Amang dotinang kesetiaan ni si Mang Olengi mempengaruhin parnguluan dada pengulu ni mana sadiri. Alai parnguluan ni akan natorok be berpengaruh do. Macai bagas situ tudo molo ingot manang padanai di tiup ibana. Amo kamang dotinang songonido nataida marhite turpukton. Uju debata marpadan tu opuni bangsa Israel si Abraham. Di babotohod do na ikon lehononna tano baga-baga pasahaton na tano nagabi inganan ni pasu-pasu majalo pasu-pasu tu bangsa Israel tu paparan ni si Abraham pasahaton na dui amang dotinang molotap entaida marhite trupukon memang marpada do debata dang Abraham dang Ishak dang Jakob dang bangsa Israel na marpada do pak debata. Alai debatado na mengikatkan dirinya tu Abraham, Ishak, Jakob doh tuhalak Israel. Odo na macai belga situ tu na taida na pinatupan ni debata tu kita. Na taida ta perjolo di son arga situ tu do hape aka na ni hokop ni debata. Jala hita pe arga situ tu do kita di hokop debata marhite Tuhan Yesus Kristus. Kamu kamang dotinang dina marpadani debata dung marpinopar si Abraham torop paparanna di nasa 12 margai di Mesir ido bahen dang dipaloas debata jala
dan di pasobbu de bata bangsoi menghadapi parukilon menghadapi akahina hacit di tano Mesir. Alabwa ala ingok do de bata di padanna. Maka dia Allah membawa mengeluarkan bangsa Israel, umatnya itu, dan bahkan dia mendeklarasikan kepada orang Mesir, kepada Firaun bahwa mereka itu yang 12 suku adalah umatnya. Bahasa ibana mabai songoni ala ingot do ibana pada janjinya. Dia bawa. Alani mamang do tinang padan perjanjian dengan kasih karunia itu sangat identik dan sangat erat. Dan tarsirang janji Allah dengan kasih karunia. Ingat amang dan inang molotain pang dia bagasan parunguluata ai molota dokon molota jalo aseni roha itu terkait kepada janji Tuhan. Ketika Tuhan berjanji kepada kita, maka itu terkait kepada kasih karunia. Alanima dihita saluhut na hamua kamang dotinang di bagasa trupukon di naharuar ibuan debata bangsoi haruar sian Mesir karena dia ingat akan janjinya. Bahkan dalam perjalanan bangsa Israel untuk keluar dari tanah Mesir untuk menuju tanah Kanaan dan akan menyeberang ketika mereka menyeberang. Janji itu yang membawa bangsa Israel. Pada nide bata ido na mabuan na sida bongot tu asini rohani debata. Maka kita lihat bagaimana bangsa Israel itu, umat Allah itu dibentuk selama 40 tahun. Itu pembentukan umat Allah, karakteristik umat Allah, Allah nipa dan nire batadui. Amang do tinang, taingok ma, songo dia ngolu hapersyata sonari, dang terbaluai sian ima perpadanan nire batatu kita. Pembentukan iman kita dalam kehidupan kita sehari-hari tidak lepas itu dari janji Allah dalam kehidupan kita. Jadi sotong taripudo mengolu haporsyota itu hanya karena keberhasilan kita, tidak. Tetapi itu adalah karena Allah yang telah melakukan perjanjian dengan kehidupan kita. Idoma argana tadokon nama baik kita arga dia dopan ni debata. Maka urupon ni debata do bainon ni debata do na arga di kita. Ditiki masa paru kilo di kita. Bui kita muse dirgak. Kita bisa berdiri kembali, bisa kita kembali tegak legali, bisa kita kembali melangkah. Ingat, itu adalah karena Allah terikat kepada janjinya kepada kita. Udah itu hata, taida do muse dunia dibentuki bangsa Israel di selama 40 tahun. Masa saat mana sida tutano Kanaan dibuan si Joshua. Allah membawa dan bahkan Joshua dalam nats ini memberikan sebuah statement of faith, pernyataan iman di jolo ni bangsa Israel. Asana sida satia tu debata, asana sida melakukan yang namanya doksologi, pujian kepada Tuhan. Allah memang nataronak ini di bagasa turpukton pernyataan iman na pinatuhuduan ni si Joshua bahwa dang adong sadape nalipe, dang adong sadape na gagal pada ni debata tu bangsoi bahkan mangaramoti nasida saat tu keamanan kenyamanan nasida dijaga debata, diramoti debata. Hidup bain di papotohon di son dungi di pasonang Jahoba manasida humaliang hobar tu salut nanio niwarihonna tu punasida jaladang manahan musuh nasida nang gosada maradop pun nasida di pasah Jahoba do luhut musuh nasida tu tangan nasida musuh ma nama bain ngolu ni jol magabe dabu
Maulo di bagasan ngolutas ganupari amang do tinang musuh dada holan secara fisik songon hal na lajim manang na klasik ima parporangan paagon hosa songoni. Musuh pe boy do tubuh sia diri tasadiri. Musuh pe boy do tubuh sia naka parsauran do takalan nasing. Dada holan naing makat mabain hacit mabugang. Terluka kehidupan kita, fisik kita, lalu kita mengatakan dia musuh kita. Tidak. Alai nasiak kita sendiri pe. Nama baik kita tidak nyaman, nama baik kita tidak nyaman dalam kehidupan sehari-hari pe. Boy do honota musuhi. Alai taingo mat songo di bagasa turpukton. Joshua maka tidakon menyatakan iman. Bahkan musuh ketika mulai mereka keluar dari Mesir sampai masuk ke tanah Kanaan. Allah memberikan keamanan, kenyamanan dalam hidup mereka. Allah nyaha. Allah mengikat dirinya pada janjinya kepada bangsa Israel. Allah asini roha do daktar sirangi nakin asini roha do pada ni Tuhani. Makanya dikatakan kasih karunia Tuhan itu yang melampaui ketidaksetiaan manusia. Molo manusia jol madang setia, alai taingot ma Allah setia dan itulah kasih karunia. Taingot mamang do tinang. Molo adong jolma dang masuk Tuhan nguluan nama noktongi. Alanya hadui, alana gagal do debata di padanna tidak. Alana ditiadi ko jolmai do debata. Aladang di halomo jolmai be asini rohani debata. Alai luluan ni debata do jolma namada butu bagasa dosai. Luluan na do sape dapot. Taingok mamang do tinang perumpamaan na pinatupan itu hatta Yesus Kristus taringo tu 100 biru-birui. Sadape dang bongot tu lobo ni pinahani aka biru-biru luluan na do ibana. Luluan na do alaniaha. Allah ingot do ibana di padanna. Karena Allah terikat kepada janjinya, dia akan cari. Dia akan bawa begitu dapat, makan dia akan dibuat di pundaknya dan dia akan pergi masuk dan akan bersuka cita sekali. Allah ini taruh nak kini, kalau manusia ada yang tidak bongot di kerajaan Allah besok, apakah karena Allah gagal? Tidak. Allah memang ditadik kojol maido debata. Allah debata, dia selalu akan mencari dan mencari. Awak kamang do tinang, ido natai nak kini, argado apa hita di hadapan di debata, bahkan sampai marpada di mana mengikatkan dirinya kepada kehidupan kita. Dada patut kita sasitongna melakukan doksologi, pujian kepada Allah. Da patut do hita manobba ibana pasti. Da patut do hita ikon lam mangihutton ibana ya. Alani mamang do tinang di hita saluhutna. Ai marhite trupukon di pabotoh do pedang adong tertading nanggo sada siat salut hata nadinggan akan pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nado ro. Allah memberikan selalu yang terbaik kepada kehidupan kita. Amang do tinang di hita saluhutna taida mamuse ada beberapa manfaat janji Tuhan terhadap kehidupan kita. Songon bagian daripada turbukton. Ai ditiki marpada debata itu akan menjadi sumber kekuatan dan ketahanan mental seorang umat Allah. Nama baik kita gabit posrohata madalani pardalani ngoluta, nama baik mental kita kuat adalah ketika kita ingat janji Tuhan. Kan ada lagu nabawan pada nauli hodak kau lupahon. Itu menggambarkan betapa itu yang membuat orang bangkit kembali. Molo portibio dibayar do biar ni roha tu hita
molo pertibio di bahe do tuhita ketidakpastian dengan berbagai dinamika di ngolu. Alai padan ni debata sebagai sumber kekuatan dan ketahanan mental ni halak na porsia tu Tuhani. Isi maharua dang maltaida portibio mabir terus. Ai ditiki masa krisis moneter 97-98 mabir dohita alai nama baik kita pos rohata ahai badan ni debatado tak pasobon ni debata hita. Bahkan mola amang dotinang manfaat di padan ni debata adalah membangun dan menumbuhkan iman. Oh Tuhan, wingok do padanmu dihami, bagam dihami. Naso pasobom muhami. Ai marhiti lam widahami do akan nadeng gasyako. Ido tadokon. Bahkan amang dotinang dihita saluhutna padan ni debata juga menjadi pedoman dan panduan hidup. Bahkan menjadi etika hidup di ngoluta. Memotivasi kita. Kalau tadokon landasan orang hidup secara etika Kristen adalah ketika berangkat dari janji Tuhan. Ai molotadokon naing nama buat kita agar kita selalu hidup kudus karena janji Tuhan yang membawakan itu, yang memberikan itu. Ai molotaida nama sanwaing udang do halak molotadokon dang mabir be dalam kehidupan parsaoran interaksi sosial menyakiti hati orang lain. Menyakiti kehidupan orang lain. Alai molo hora akan molo ngolu ni halak na porsia na toktong marpos ni roha jalamaniop pada ni debata gabe pedoman dohot panduan ni ngolu na dui. Laho marsaor siganupari. Ai pada ni debata dang mabain hacik ni roha. Alai pada ni debata merangkul ngolu ni jolmado. Iman nararokon panduan ngolu ni jolmado. Amang dotinang molo marsaur kita noaing molo tapatupa marulaun nabadia. Ai dina martupa marulaun nabadia hita tajalo do padan nasiat debata. Dungi sasitong na molo ningot na jolo ingot dope dang binoto alani naung torop pita. Molo saya marulaw na badia na jolo pitor marsi jalangan do. Sianon satu sunin soni satu na sidung sudia kana marulaw na badia. Molo dong do pehita na ingo disi. Marsi jalangan do. Yang sebenarnya untuk menunjukkan mengaktualisasikan ima pedoman dan panduan hidup pada ni debata di hita. Ai debata ngadi hakolongi ngadi rangkul hita. Songoni do hita sudena. Jala pada ni debata adalah kepastian keselamatan dan damai sejahtera. Nama baik kita posrohatta hanguluan nama noktongi di ngoluta tajaloi ketika kita tetap percaya kepada janji Tuhan. Itu nama buah kita majalo haluaun. Itu nama buah kita maniop gomos haluau siat Tuhata. Makanya janji Tuhan itu penting sekali dalam kehidupan kita. Semua janji Tuhan pasti dipenuhin. Tidak ada janji Tuhan yang tidak dipenuhin. Taksiose pada debata. Debata dipatupado aka naarga marhite padanna. Mari lihat hal yang terindah dan teristimewa dalam hidup kita melalui janji Tuhan. Namang ihut muse hamu kamang dotinang kepada keluarga yang membawa anak-anak dibaptis. Pada hari ini anak-anak akan dibaptis, maka hari ini sahlah Allah berjanji kepada anak-anak ini.
Awal daripada perjanjian Allah bahwa Allah memberkati mereka, memelihara hidup mereka, memberikan segala suatu kebutuhan mereka, bahkan keselamatan itu diawali dari hari ini. Makanya dikatakan sebelum dia dibaptis, apakah sudah berlaku janji Tuhan kepadanya? Belum. Itu yang harus digarisbawahin. Karena kenapa? Dalam baptisan itu Allah atau Tuhan Yesus yang dibaptis untuk menebus dosa manusia belum mereka terima sebelum dia dibaptis. Roh Allah yang akan berdiam dalam tubuh dia, dalam kehidupan dia belum berlaku sebelum dia dibaptis. Apakah dia menjadi anak Allah? Belum sebelum dia dibaptis. Karena itu hari ini dia dinyatakan sebagai anak Allah. Dia dinyatakan setelah ditebus Tuhan Yesus Kristus, darah Yesus Kristus telah menebus kehidupannya, telah menghapus dosa Adam dan Hawa. Maka janji Tuhan Allah melalui Yesus Kristus untuk keselamatan yang akan datang, dia telah milikin. Dan roh Allah berdiam dalam hidupnya. Maka ini adalah mulai dari perjanjiannya. Makanya secara ekstrim sebenarnya ada anak yang belum dibaptis, apakah dia sudah Kristen? Belum. Bayangkan kalau umpamanya ada di dalam rumah itu bapaknya, mamanya, anaknya, satu lagi belum dibaptis, anaknya ini siap berapa orangkah Kristen di dalam pengikut Kristus? Hanya 3 orang pengikut Kristus. Yang satu yang lain belum. Makanya kalau sampai lama untuk dibaptis, bayangkan saja ada orang yang tidak orang Kristen di dalam rumah itu. Sekalipun itu anaknya yang dikasihi, yang disayangi, tetapi di mata Tuhan dia belum pengikut Kristus. Kalau Tuhan memberkati orang tuanya dan abangnya atau kakaknya, tapi dia belum menerima berkat dari Tuhan. Tetapi hari ini kerajaan sorga bersuka cita. Makanya nanti lagu O Yesus naing tardidi do poso-poson dibuan natorasna. Kalau kita lihat dari buku ND nomor 146 tersebut. O Yesus naing tardidi. Do poso-poso say Roma mangaligi hut majalaon. Dibuan natoras na betuson ay naing pasahotonna tuhoda danakon. Dalam rangka apa? Janji Allah akan hadir pada hidup mereka. Ay di bagasa dosa do tubo sude isaranio puna nang natoras na pe. Dia lahir dalam posisi doa. Alai oh Tuhan Yesus letoi mudar mudo nadurus manesa dosai. Melalui baptisan penghapusan dosa nyata. Ido umbain dibuan dadana katuson mangido haluaon di padidion. Keselamatan dia peroleh. Asima roham oh Tuhan dia kau sude tubuhku hanguluan surat tom masude. Maka hari ini nama dia tertulis dalam buku kehidupan. Kalau sudah tertulis dalam buku kehidupan, maka janji Allah berlaku dalam kehidupan mereka. Allah ini bersukacitalah anak-anak ini. Dan yang mengikut Muse kepada para guru-guru sekolah minggu. Saat ini kalian akan dilantik. Kalian adalah para pelayan-pelayan Tuhan. Yang akan membimbing, yang akan mengajarkan tentang janji-janji Tuhan kepada anak-anak sekolah minggu. Agar mereka tetap menjadi pemilik kerajaan sorga. Mari ajarkan mereka bukan karena keinginanmu, tetapi karena keinginan Tuhan. Ajarkan mereka firman Tuhan bukan dalam rangka engkau mencari validasi dalam kehidupanmu sehari-hari. Jangan. Ajarkan firman Tuhan kepadanya karena mereka adalah pewaris kerajaan sorga. Jangan gara-gara kita mengajarkan mereka tidak mengerti firman Tuhan. Ingat, kita membimbing mereka, mengajarkan firman Tuhan agar mereka mengerti dan mengetahui bahwa Tuhan itu ada dalam kehidupan mereka. Jadilah pengajar, jadilah pembimbing untuk anak-anak sekolah minggu. Ingat, anak yang engkau ajar, yang kau bimbing, itu masa depan HKBP.
Kalau mau melihat HKBP yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, bagaimana iman, bagaimana orang percaya, kamu yang melihat dari itu. Molo diajar roko firman Tuhani dengan tunasida, 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, buahnya akan terlihat. Alani unang ajar hon nasotod dini pangajarion ni HKBP. Ikotod dini pangajarion ni HKBP do. Maka ada dokumen-dokumen yang kami akan dipelajarin. Maka ada mekanisme dan sistem yang akan kita lakonin. Maka tanggal 8 nanti kami akan sampaikan itu secara detail. Kami akan berikan itu nanti pemahaman-pemahamannya supaya lebih jelas siapa dan bagaimana kalian sebagai guru sekolah minggu dalam gereja kita HKBP. Ingat, Allah berjanji kepada kalian, moloh denggad diulah kamu dan ulah non, ingok ma pada nire batai jalo munado denggan siatu hatta. Allah mengikatkan dirinya kepada kalian bahwa kalian akan memperoleh sukacita. Tuhan debata nama masuk kita saluhutna. Amin martangnya kita. Mulai tema Tuhan upasahat rohanami todo pamu. Dari na pinarbadiau Tuhan di pasu-pasu hodo kami. Asa toktong kami marningot aka padamu Tuhan. Na pinasahatmu di kami. Argado kami di adopamu. Ditobus hodo kami Tuhan. Di sarihokodo ngulu nami. Dilehokodo nariko di ngulu nami Tuhan. Allah merpada ko Tuhan dopa kami. Arga Tuhan. Mulai hati Tuhan. Marhiteima lam husobba kami ho. Hupuji kami ho Tuhan. Lam woloi kami mo ho Tuhan. Mangulahon lomaniro kami. Mulai hati di oleh Tuhan. Saya parmudu-mudu kami. Mangulahon ni sudena. Alai Tuhan di hari sadarion. Rodo aka natoras dana mabuan yang anakon na terdidi. Tuhan, jalo Tuhan, jala pasu-pasu dadanaki. Bain nasida gabe parjabar di harajommu Tuhan. Pasu-pasu natorasna, membimbing akaya nakonnai Tuhan. Ai pada nasida do itu ho Tuhan, adorang di pasahato pasu-pasumi tuaka yang nakonnai. Pasu-pasu natorasna Tuhan. Asa toktong nasida membimbing, mengajari akaya nakonna di bagasan haporsion nasida biali Tuhan. Tuhan debata manami di bagasa tikyop ka guru sekolah minggu naing ojak manasida gabe guru sekolah minggu di tengah-tengah ni huriam 2 tahun leleng na Tuhan secara aturan ni huriam. Alani Tuhan saya pasu-pasu manasida asa toktong nasida biar mida Jehovah mangulahu ni sudena. Ola tulomani roham di ulau nasida ulau ni Tuhan marsangap po Tuhan diaka ulau ni. Alai Tuhan debata manami diaka ulaun di tengah-tengah ni huriam, pakobasion ganupari, diaka hari holang. Sai pasu-pasu kami Tuhan, asa denggan hupatupa kami, asa marhite-hite Tuhan, takas jupang diaka ruas ni huriamot Tuhan, padamu nama cai uli Tuhan. Alai Tuhan debata manami, diaka ruas ni huriam namar sahid, tongon di rumah sakit, nang perawatan di tongan di bagas nasida. Alai Tuhan, padamu do nama dokon, hodo padauni bolon. Jala hodo pamalupon akan namar sahid. Pamalum Tuhan. Parsahiton yang kadongan nami. Bain nasida Tuhan. Larlas ni roha. Bain nasida sonang Tuhan. Alamalum parsahiton na di baik koli Tuhan. Alai Tuhan di batama nami. Diaka program-program ni huriam. Si patupaon diaka huriam Tuhan. Ima di sakap na patupa revitalisasi sarana prasarana ni huriamot Tuhan, imam marhite perbaikan toilet Tuhan. Saya homali Tuhan, na maniroi jala pasikopan sudena, pasu-pasu aka panitia, parhobas na mangulaw ni Tuhan. Pasu-pasu kami saluhut na karuas ni huriam, asa toktong Tuhan, oleh kami rohanami, laho pasikopon sudia kaulaw ni. So ni Tuhan di panitia pesta huriam, pesta gotilon, dia nanay patupao, dia katik kinanay ro. Ale Tuhan, paingot kami, dia kadinggan di basam, naong pinasahatmu di kami. Asa roh kami pasahat ni Tuhan, di bagasan las ni roha, marhiti akka program-program ni na pinatupan ni panitia Tuhan. Say pasu-pasu matoktong panitia, asa toktong
nasida patu pahoni bain hasangapot di goar musabing ali Tuhan. Jalamar hite ma Tuhan. Takas wida kami padamu tutong atongani ngolunami siganupari. Naong di paso-paso kami. Naong macalo akalas niroa kami siganupari ali Tuhan. Mau leati mau dioleh Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami Tuhan. Amin. Tapasangat mapiliata laus marit di mahita. Tuhan Yesus, Amor Sakti,
Kahuduti mamuse ima di ibadah padidion nabadia ditiki marende hita jongjong mahamu akan atoras nama buat dana tardidi. O Jesus nang tardidi, sobo, sarong mangariki, tuhod manjaro. Martangi yang mahita, alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tu jolo mabuan akad danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anakommu, pasu-pasu jala pergugoi manasida, mangyahi hangulua sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat danak si didionon. Tangion hamu mahatani Tuhan Yesus, lau mahamu tuliat portibion, nin nama dok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso, di hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot tot di porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahu to nahoni tu hamu. Jala ingot ma, sai donganoko do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangisi nada porsea dohot ni didi dapotan hanguluan, alai naso porsea, hona uhum sogut. Tangihon hamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan danak tu Tuhan Yesus. Asa di jama alai di picang akasisian naima nama buani. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma loas samuma akad danaki rotuau. Unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajau ni debata. Na tutudu na hudokot tu hamu. Manangise pe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maka dadanaki. Dia peo matangan na tu nasida, masu nasida. Atong hamu akan atoras, hati dako kamu majolo, hapor siyotai. 1, 2, ya. Aho persea. Atong alusyamu mahatan husukunon. Dipangido hamu nuaing di dion akad dadanakon tu bagasan ni nahina porsyam muna alusna dipangido rohanami. Beha naolo do hamu memudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatan debata alusna naolo do hami. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu parguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo do hami. Atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay.
Kepalanya. Papanya pegang ini ya, tengkuknya. Ya. Oke, nggak apa-apa. Enrico Benarto Mula Horas. Oke, baiklah. Ale Henrico Benarto Mula Horas Sinaga. Hudidi mahotu bagasan guar ni debata ama, dotu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangannya. Saya diramote debata mau dihabang mau tu bagasan harajaun debata, ro di saliling dililing na. Amin. Yang besar juga. Ale Isabella Celeste Rauli Sinambela. Budi di mahotu bagasan kuar ni debata ama, dotu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan kuar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangannya. Saya di remoto debata mau di habo mau tu bagasan harajon debata rodi saling liling na. Amin. Ale Sebastian Kevinilo Hamonangan Simorangkir. Udi di mahotu bagasan kuar ni debata ama, dotu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dotu bagasan kuar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangannya. Saya diramote debata mau di habo mau tu bagasan harajaun debata, roh di saliling dililing na. Amin. Ale Giovanno Stepan Diramoti Pakpahan. Udi di mahotu bagasan kuar ni debata ama, do tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan kuar ni tod di perbadia. Amin. Saya diramote debata mau di habo mau tu bagasan harajaun debata, ro di saliling dililing na. Amin. Dean Marshall Andreas Sinorat. Ale Dean Marshall Andreas Sinorat. Hudidi mahotu bagasan guar ni debata ama, do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangannya. Saya diramote debata mau di mau tu bagasan harajaun debata, ro di saliling dililing na. Amin. Ale Clairine Patricia Siregar, hudi di mahotu bagasan guar ni debata ama, do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, do tu bagasan guar ni tod di perbadia. Amin. Lepas tangan. Saya diramote debata mau di mau tu bagasan harajaun debata, ro di saliling dililing na. Amin. Silakan duduk kembali. Jongjong mamusi hamuna toras. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasatami akad dadano ko tuho. Jala di jakokodo na sida gabi anak kommu marhiti-hiti padidion na badie. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasa liling nililing na.
Asima roham dot diakan natoras nida danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manogu-nogu da danakotuho. Asarap nasida taruli diaka artani hara jaumu. Amin. Hudul mahamu. Tauduti mamuse acara pelantikan guru sekolah minggu. Marede mahita sian bukwede nomor 255 ayat sada dot ayat 2. Jesus leoni dia mana apela dapot datu pasona nona na arganak sangat sudera moraon dan kumagale ontia pasona alai nolo dapot kasasadai tokong astro hatu harmoni. Tolonai dihotoniku artana sasadai dakar pareluluanmu aku sedikit jari sia-sia bukti Tuhan Jehovah dohudulana nada duga bejona ibadah dojapa kasundekari atong-otong diku jalani mai. Saudara-saudara seiman, saatnya sekarang kita memasuki acara pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028. Sebagaimana menurut aturan HKBP bahwa setiap guru sekolah minggu yang baru ditentukan harus dilantik dalam kebaktian minggu. Sesuai dengan SK Pendeta Resort nomor 020 dengan ini kami persilakan untuk dibacakan SK oleh Sekretaris Surya. Surat keputusan nomor 21-8-11-8-2026 tentang pengangkatan guru sekolah minggu periode 2026 sampai dengan 2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Rawamangun yang berkedudukan di Jakarta Raya menimbang perlunya ditetapkan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun untuk masa pelayanan 2 tahun 2026 sampai dengan 2028 sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP yang berlaku. Mengingat 1. Aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang guru sekolah minggu. 2. Petunjuk pelaksanaan SOP HKBP Rawamangun tahun 2021 memperhatikan 1. Keputusan Rapat Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun tanggal 28 Juli 2026 tentang pelantikan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun. 2. Hasil ujian tulisan dan wawancara penerimaan guru sekolah minggu HKBP Rawamangun memutuskan, menetapkan nama-nama yang terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Rawamangun
periode 2026-2028. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan dilaksanakan dan akan ditinjau apabila terdapat kekeliruan di dalamnya. Pelantikan guru surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Jakarta, 2 Agustus 2026, Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM, ditandatangani. Lampiran surat keputusan nomor 21-2-11-8-2026. Setelah saya bacakan nanti datang ke depan. Nama guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028. 1. Anastasia Boru Sitompul, WIK Rawamangun 3. 2. Brandon Jesaya Panjaitan, WIK Pulau Mas, Kampung Baru. 3. Janesia Olivi Boru Simamora, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 4. Chelsea Gracia Boru Tampu Bolon, WIK Gangkana. 5. Kristo Agam Lumbang Gaul, WIK Rawamangun Tegalan. 6. Kriste Anugrah Boru Sitomorang, WIK Cipinang. 7. Ellen Josephine Margaret Boru Pangaribuan, WIK Rawamangun 3. 8. Dian Jessica Boru Simajuntak, WIK Rawamangun Tegalan. 9. Febriani Boru Simamora, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 10. Herianto Supriyandi Pasaribu, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 11. Herlina Sinta Boru Simangunsong, WIK Kampung Pertanian. 12. Maria Sintia Boru Purba, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 13. Nela Sarito Boru Tarihoran, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 14. Nopita Boru Parapat, WIK Pulau Mas, Kampung Baru. 15. Sabrina Boru Panjaitan, WIK Hutan Kayu, Kayu Manis. 16. Sandro Boru Ambarita, WIK Rawasari, Cempaka Putih. 17. Sarah Boru Sihombing, WIK Kayu Putih, Kaping Polri. 18. Tabita Grace Boru Nenggolan, WIK Pisangan, Gading Raya. 19. Yosabet Mailin Epin Boru Girsang, WIK Kampung Ambon. 20. Yulinda Gita A Boru Sianturi, WIK Rawamangun Tegalan. Jakarta, 2 Agustus 2026, Pendeta HKBP Resort Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan STH MM, ditandatangani. Saudara-saudara guru sekolah minggu HKBP Rawamangun, dengarkanlah tugas-tugas saudara sebagaimana menurut peraturan HKBP. Yang pertama, menyusun bahan ajar tentang firman Tuhan, tentang kehidupan kekristenan dan berjemaat. Demikian juga kehidupan segenap HKBP sesuai dengan perkembangan pikiran, emosi, dan fisik anak-anak sekolah minggu. 2. Menyajikan bahan pengajaran yang telah direncanakan kepada sekolah minggu sesuai dengan kelasnya. 3. Merencanakan dan mengadakan kegiatan-kegiatan ekstrakurikuler seperti wisata rohani dan kunjungan ke pantai-pantai asuhan untuk dilaksanakan anak-anak sekolah minggu setelah mendapat persetujuan dari pendeta resort. 4. Mengadakan evaluasi tentang pemahaman dan penghayatan anak-anak sekolah minggu secara berkala dan mempergunakan hasil evaluasi itu untuk meningkatkan mutu pengajaran sekolah minggu. 5. Membuat laporan tentang pelaksanaan pembelajaran sekolah minggu secara berkala dan menyampaikannya kepada ketua seksi sekolah minggu untuk dibahas dalam rapat seksi sekolah minggu dan selanjutnya disampaikan kepada ketua Dewan Koinonia dan ke pimpinan jemaat.
Sekarang saya bertanya, bersediakah saudara melaksanakan tugas-tugas saudara sebagaimana saya sebutkan tadi? Sekarang saya melantik saudara-saudara menjadi guru sekolah minggu HKBP Rawamangun periode 2026-2028. Kiranya Tuhan Allah Bapa dan Yesus Kristus serta Roh Kudus menguatkan saudara untuk menunaikan tugas sebagai guru sekolah minggu di HKBP Rawamangun demi kemuliaan namanya. Amin. Kepada guru-guru sekolah minggu, kami persilakan duduk lagi ke tempat duduknya masing-masing. Dan selanjutnya, KOR Guru Sekolah Minggu.
Hurene Tuhata, tapa ujung ma parminggota, mari demaita sian bukwe di nomor 700 sada ya sada, laos jongjong mahita. Oh Yesus Tuhan asa berjuang dosa kami adopani sai Tatangnya kau mapeliata. Ale debata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan, do naso libasa na moliutus. Upasa atami masian nani lehon mi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hoparhasiang kami pilihan non pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam utada hami godang ni sileon-lehon mi tu kami. Asalam girgir hami madok mau leate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongoon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unah kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amin.
Tuhan Tuhan Yesus apa rusakti Batu soru halu bahon Audo manogihon Audo manogihon